Lai Siangtho sim ning in ah, Piancil a lian 1-na a neu 26, 27-na, den ciang kei zong hi lam hiam khat hong move phei mai thei maw. Ok, 26, 27-na. Tua ciangin Topa Pasian in, eima lim, eimah hong sunin mihing bawl ni, tuipi ngasate tung, huilak vasate tung, ganhingte tung, leitung khempeuh tung, leitunga bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni, ci hi. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in pasal le numei a piangsak hi. Tua le a lian 2-na a neu 18 panin hong sim ning. A lian 2 a neu 18 panin, tua ciangin Topa Pasian in, mipa amah guaka om ding hoih lo hi. Ama dingin a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi, a ci hi. Tua ciangin Topa Pasian in gamsung ganhing khempeuh le huilak vasate khempeuh lei tawh bawla, mipa in tuate bang a ci hiam, ci-in a theih nadingun mipa kiangah hong paipih hi. Nuntakna nei khempeuh, ganhing khempeuh mipa cih bangbangin a min hi pahpah hi. Mipa in ganhing namte khempeuh, huilak vasate khempeuh, gamsung ganhing khempeuh min vawh hi. Ahi hangin mipa tawh a kilawm a huh ding kimu lo hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian in mipa ihmut suaksak mahmah a, ama ihmut kalin a nakguh khat la-in tua mun pen satak tawh a dimsak hi. Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiat nakguh pen numei khatin bawl a, mipa kiangah tua nu paipih hi. Tua ciangin mipa in, tu petpetin keima guh, keima sate ahi, amah pen mipa sung pan kilakhia ahih manin numei kici ding hi. Tua ahih ciangin mipa in a nu a pa nusia-in a zi a beel a, amaute sa khat a suak uh hi. Mipa le a zi guaktangin om a, maizum lo uh hi. A kammal Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik uh le. Hih lam hong neh ning in ah, tawm khat, khat veivei a PowerPoint pen siang lo thei ahih manin ah. Pasian in ah kipawlna phungpi cihsak ni in ah, institution i cih, God's institution maw. A pai thei diam maw? Ok. Pasian in ah kipawlna a phungpi dingin ah a bawl, kitenna le innkuan tawh kisai, tua bek hi loin ah a dang zong om a, tuate nam guk khawng tuni tak hun in ah hong gen sawm hi ing in ah, Pasian geelna pen denin i simna ah, tua ciangin Topa Pasian in ci pah e maw? Ei hong sun, ei tawh kibang ci-in ah, kei hong sun ci loin ei hong sun ci. Tua Pasian kammal panin ah i et ding deih hi hang. Tuni takin ah hih lai-ah a masa kong gen nop, tunai-a ka laisimna ah om hi-in ah, sangsia khat in ah hih America sang naupang 300 tang khawng amah in ah summer class la-in, tua ciangin ah, tua a lai hilh zawh ciangin kimawl dingin tonkhiatpih ahi ve. Tukpeng maw, bawlung kimawl dingin ah om a, tua pen aman a sang naupangte kiangah, numeite, pasalte, tuni-a tukpeng kidem ding ci kei in ah. Tua a sang naupangte pen kum 10 gualgual hi. Tua ciangah hih lama pasal note kiangah, boys, ci-in ah maw, pasal note aw, note hih lamah ci-a, a cih leh bang gen uh hiam cih leh, a tuate pen tang vet lo ci. A tua pasal hon, pasal no hon pen, a bang dinga note pasal no hon hih lamah pai un kong ci hi lo hiam a cih leh, tua pasal no hon ten bang dawng hiam cih leh, hih lai-a a gelh, "We are genderless," ci ei ve. Numei pasal cih kikhen lo mite hi ung ci mawk e. Tua pana tua sangsiapa inah ka lai America ah tuhunah tua kum 10 gual sanginn khenkhatah nu pa cih nangawn zong a tel nawn lo. Ahih kei leh ko teelzawk nei nai kei ung a ci pawl hon khat om hi cih mu e maw? Tua khat, tu laitakinah koihkoihah mun khenkhatah a diakdiakinah state khenkhat le state khenkhat kibang loin no omna pen tua Texas khawng Bible Belt kici inah Lai Siangtho zui zaw deuh state ahih maninah biakinn zong tamin tua cianginah a mi a sia a pha om kawikawi lele koikoihah a yanginah tua no a zah inah banga khauh lo mai thei inah biakna lamah mun khenkhat pen tua banginah sangsiate khawng inah nang numei hi nuam zaw maw, pasal hi nuam zaw maw cih khawng a dong zanzan omna mun om hi cih tua kiza hi. Tua pek hi loinah hih lai-ah America ah mi zapaia 75 inah tua a lunghihmawh huai pen tua high school hong kahto inah high school hong zo in tua university ah hong lut uh tak cianginah za a 75 pen a Khristian nuntakna uh zom paisuak lo mawk ei ve ua. Amau tua high school ciangciang ahih kei leh middle school ciangciang a kah lai unah biakinn pai tangtang mah e. A yanginah tua university a nute pate hong nusia a boarding khawngah a va omkhiat uh tua hun tak cianginah a huih nun pen na haksa mahmah zong hi mai thei. Tua Mikangte sung khawngah zong tua banginah nu le pate biakna pen a nusia ci ding ia, bek loin college professor te khawng bang zong amau Khristian maw Khristian lo maw tuate lakah Pasian ka um hi a ci kinkan sanginah a om le om loh tel vet keng a ci tam lo mahmah ta in tua bang gam a teng hi hang. UK bangah tua September 2020 inah bang kigelh hiam cih leh laibu khat tua Relationship and Education kici penah bang na gelh uh hiam cih leh nu le pa kikala nupa nuntakna, zahmawh nuntakna pen sangin a hilh ding kici inah tua lai-ah a kihilhna penah a nu le pa kikala nuntakna bek hi loinah tua pa le pa, nu le nu ki-itna khawng tuate pawl kihilh inah tua pen san ding hi, ngeina hi. Tua pen a lamdang hi lo hi. Numei na it leh a lamdang hi lo a, pa le pa in i ki-it leh a lamdang hi lo a cih khawng kihilhna tun thang mahmah in tuate laibu sim kum 4, amau kum 4 gualgualte laibu sim pen King and Kings, Mommy, Mama and Me cih khawng laibu min ahi ve tuate. Pasal le pasal King and King hi lel. Tuate zong laibu a kisim inah tua cianginah ka nu le mama, a kua pen mama hi a, a kua pen mommy hiam ci thei khang inah tuate lakah pasal om cihna hi ve. Ahih kei leh tuate lakah numei tuaktuak hi thei. Tua bang khawng om zanzan ta hi. Hih bang hanga hong koih masa ka hiam cih leh Pasian in numei bawl a, pasal bawl a, ahi hang tuhun ciangin tua Pasian bawl pen counter ding, langpan dinginah leitung kithawi a maw, gam sung kithawi a, Pasian cih loh tata a gamtat ding pen Pasian lungtang nat theih nadinginah Eden huana mipa bawl a, minu bawl a, amaute pumkhat suak dinga, amaute a dinginah tua Topa inah Adam le Eve a bawl zawh mihing a tuama bawl nawn loin, mihing pen nu le pa pana a bawl kizom toto dingin bawl a, tua Pasian bawlna pen tunin nu le nu, pa le pa tenah ta zong nei nawn lo dinga, bek loin amau ngimtak pen Pasian in a kizat ding banga kizang nawn lo dingin ama cih loh lamlam nuntakna tua bang i gam sungah hong hat mahmah ahih manin, tuni tak hunin Pasian in a geelna, God's institution cih tua lam bangzah hiam gen nuam hanginah, Pasian inah six institution, Topa Pasian inah phungpi cihsak ni inah kipawlna phung guk bawl a, khatna amah inah mihing suahtakna, human freedom. Mihing pen Topa na bawl tak cianginah deihtelna tawh bawl pah hi. Ei pen robot banga hong bawl hi loin, ei pen ngaihsun thei dingin hong bawl a, tua i ngaihsutna pen Pasian deih lo lamah i zat ciangin, hiam mahmah, tua tu laitaka tua bang kizang ahih mawk maninah human freedom maw, a nihna kitenna, Pasian in tua kitenna Eden huanah na na bawlin, tua bek hi loinah zi le ta hong kineih zawh ciangin amau family, innkuan kici thei a, Pasian inah tua kipawlna phung, tua innkuan bang, tua bek hi loinah nuntakna pen siangtho manpha hi, sanctity of life. Nuntakna pen Pasian gelna ah kei ut banga, kei sunga ka gila om, kei thu hi, keimah le keimah, kei thu hi cih deh, ci-a khensat theih hi loin, nuntakna pen a bawlpa inah nuntakna bawl ahih manin, nuntakna pen manpha hi maw. Nuntakna pen vanglian hi. Tua bek hi loinah Topa inah minamte ci ding hi a, ahih kei leh kipawlna nation bawlin tua ciang government hihte Topa inah leitunga a bawl hi. Hih teng khempeuh panin leitung ki-ukzia khat pai dinginah Pasian in gel a, tua a gelna pen tua Eden huan panin kipan pah hi. Tuni takinah tua tawh kisai tam lo, a vekin i gen khit loh hanginah tam lo gen sawm hi hang. Pasian inah hihte tungtawninah, kipawlna phung hih teng tawninah leitung ki-ukna dan, innsung ki-ukna dan, mimal nuntakna dan ding, a hang bel sanctity of life, nuntakna pen siangtho in, nuntakna pen zahtak ding hi ci ahih maninah, mi kithat thei lo dinga, ei le ei nangawn kithah ding Topan phal lo hi. Bang hang hiam cihleh nuntakna pen manpha siangtho ahih manin, Pasian lim le mel sun ahih mawk manin, tua Piancil a lian 9-na ah mi khat in ama nuntakna a lak a ahih leh tua Pasian a bangsak kila ahih mawk manin, tua Pasian inah tua tungah lungdam lo hi ci. Tuni takinah tua tawh kisai bangzah hiam gen sawm hi hang. Khatna ah human freedom. Ute naute, tu laitakah i zatkhelh pen hih muntak hi. A hang bel kei thu hi, kei deihtelna hi, ka ut le keima gamtat, ka ut bangin ka gamtat ding hi. Pasian inah tua freedom suahtakna hong piak hangin zuih ding dan tawh hong pia hi ve. Eima ut banga phengtat dinga hong piak hi loin, a hang bel tu laitakah ka din theihna pen lei in hupna a neih mana tang din thei kei ve. Ahi hangin tua lei hupna pualam deuh a pai leng leng ding hi veng. Pasian in a na khenkhat a man a a koih tuate nang le kei in i nial theih loh. Tuni takin hih lawnto leng bang hang hong kiasuk hiam cihleh hih lei hupna hi. Lei in hupna nei ahih manin ke, na pen i lottoh ciangin hong kiasuk kik a. Tua van lamah hua space center khawngah lawn leng tua lakah lamlam ding hi mawk e. Tua Topa in bawl nei a, na tuh khaici pen hong posak a, gahsak a, Topa in ah tua bangin leitung paisak hi. Tua ama cih loh lamin ah nang kha leng ei nan zawh dingte bang hi lo hi. Huihpi pen ei nan zawh ding hi lo a, leitung kipei pen ei nan zawh ding hi lo a, khuahun pen ei nan zawh ding hi lo a, tuk hun, khal hun, ahih kei leh phalbi hun, tuate khempeuh ei pilna tawh nan zawh ding hi ngeingei lo hi. America gam khangto pen i cih nangawn in ah tua pingpei, twister cih khawng maw, ahih kei leh tornadoes khawng, hurricane i cihte khawng, en na khawl phot uh, ko kiging nai kei ung ci thei lo ve. Tua ahih manin tuni takin ah Pasian pen in ah ama koihsa na tampi ei mahmah in ah ei ut le ut lo thu a khentat ziauziau a hih theih ding hi khin lo ahih dan tam lo gen nuam hi hang. Adam le Eve kiangah Pasian in ah freedom of choice maw, na ut uh ne le ne thei, ahi hang a nek loh ding deih e. Na nek uh leh zong bang tuak ding na hi uh hiam cih hilh khol pah e. Topa in ah a langbai in hong hilh lo hi. Topa in ah ne kei un ci-in khawl lo hi. Na nek khak tak uh leh bang tuak ding na hi uh hiam? Tua ne thei na hi uh in, ahi hang ne lo ding ci ei ve a man, deihtelna ngah e. Tua deihtelna pen tun machine banga maw, set banga hek in ah tun pai ta uh le cihte pawl dan hi lo. Tuni takin ah tua banga nang le kei a tuam vilvel a Pasian in hong bawl hi a, nang DNA le kei a kibang lo a, leitung khempeuh ah mi hizah lakah i DNA kibang lo gai cih khawng lamdang e. Pasian om kei leh DNA pen mi 1000 kibang le zong hi miaimuai lel le kilawm ahi ve. Ahi hang Pasian in nang pen tuam ngiat a hong bawl ahih manin ah kibangsak lo ve. Nu sung khat pan a piang nangawn kibang lo ve. Tua ahih tak ciangah tua bangah hong bawl sitset Pasian in ah ei nuntakna ah suahtakna hong pia. Tua suahtakna pen amah in ah robot bang hi lo in ah eima deihtelna nei thei dingin hong bawl hi. Pasian pen ei deihtelna tawh i it ciang amah lungdam mahmah hi ve. I deihtelna tawh zong nial thei ih manin ei deihtelna tawh ka Topa na hi, nang kong bia hi, nang tungah kong ki-ap hi i cih thei a, tua i deihtelna i zat tak ciangin Topa a lungdam mahmah a, tua deihtelna hong piak pen na neih manpha mahmah khat hi a. A taktak a, pawlkhatte in ah bang dinga Eden huana singgah ne dinga a pai lai uh in ah a singgah a lawh lai-in Pasian in ah na khawlsak lo hiam ci. Ahih kei leh, zu dawn dinga hai ka dom toh laitakin bang dinga Pasian in hong khawlsak lo hiam ci. Pasian pen aman ah tua ei deihtelna na tampi ngai hi ve. Hell sung zong nang deihtelna tawh pai ding hi lel, amah in hong teelsak hi lo. Amah in hong kun in, amah in hong sam in, amah in a sisan tawh hong tan in, tua pen hong sang in ci-in i deihtel tuan kei leh eima thu a pai ding hi lel, a tawptawpna i tuntunna mun pen ei deihtelna in kinga. Tua dingin Topan hong bawl hi a, tua bek hi lo in ah, a hoih a pha ei deihtelna in ah tampi hong sai ding hi maw. I nuntakna tua ahih man tuni takin ah na deihtelna pen Pasian geel hi a, Pasian in tua deihtel theih nading phung khat hong piak hi a, institution a bawl hi a, tua a bawl pen zangkhial ken a ci nuam hi ve. Leitunga siatna hi zahta hong khan tak ciang maw. Tun zong, 2035 khawng ciang maw, pawlkhatte in ah, 30 ciang ci ta in ah, artificial intelligence pen hong kinakzat mahmah ta ding ahih man, mun khenkhat ah a mihing bel kisam lai in teh, a hiang mun khenkhat ah, company tampite in ah tua robot te pawl na semsak ding hi mawk e. Japan khawngah numei robot kibawl in ah zi a tenpih khawng om zanzan e tun zong. Tua bang leitung lakah maw, hong nial ngei lo ding, hong tai ngei lo ding zi deih ahih ciangah robot bawl ahi ta ve maw. Tua bang khawng hi zanzan e. Tua ahih man deihtelna Pasian in hong piak pen amah langpanga i zat leh ei siat nading hi a, dawimangpa zong deihtelna nei a na piang hi. A deihtelna pen zangkhial ahih manin Pasian in lei a khia hi. Tuni in ah eite nuntakna ciat ah tua na deihtelna pen uh na neih manpha mahmah hi a, Pasian bat nading ah zong i zat theih hi a, Pasian bat loh nading ah zong i zat theih hi a, ki-it nadingin zong i zat theih hi a, it loh nading ah zong i zat theih ahih manin ah tua deihtelna, a masa in ah human freedom tua zangkhial lo dingin ah, a kideih hi hang. A nihna, mihing nuntakna pen Pasian lim le mel suna bawl ahih manin ah citciat a, tua takah manpha hi ve. Bawng khawng lawi khawng sun hi leng bel i manphatna tua zahin kigen thei kenteh maw. Ahi hangin ah Pasian lim le mel suna bawl i hih manin ah, tua lim le mel suna bawl i hihna takah ei a mel i sut bek hi loin, ei pen tawntunga nungta ding i hih mawk manin, a si lo ding kha nei i hih mawk manin, tua Pasian hu hong kimuam pen ei a hong om pen in ah bei nawn lo, si nawn lo ding ahih manin, tuni in ah mihing nuntakna pen kei khut ah om hi loin, nang khut ah om hi loin, Pasian khut ah om hi. Tua pen Khristian dan hi, Lai Siangtho hong hilh dan hi. Leitungten bel ka ut le that ning, ka ut le phiat ning, ka ut le lakhia ning maw. Nu gil sung pan lakkhiat, ahih kei leh amau le amau, amau nuntakna nangawn kila cih ahi zong, mihing nuntakna pen tua zah in ah kihiam gam a, siatna sungah kiom hi. Tua bang lakah tuni in ah Pasian in ama lim le mel sunin hong bawl a, amah i sutna pen i deihteel theih khawng a zong, bek loin i kisik theih khawng a zong, a hoih a pha teel thei dinmunah i dinna khawngah, bek lo kha ama tawntung nuntakna, Topa in ah mihing tungman a bawlna, amah in ama humuam a, a nungta mi a suahsakna takah, tua in ah Topa adingin ah ei manpha hi hang a. Ahi hang dawimangpa in ah tua mawhna in tua pen susia in, eima nuntakna ciatah i driver hong kikhekin, i mawtaw hawl pen hong kikhekin, bangin hawl hiam cih leh mawhna in hong hawl mawk e. Tua mawhna in hong hawl tak manin ah i nuntakna tampi si ahi ve. Tunin hih lai-a mihing nuntakna le mihing leitung nuntakna en limlim leng, gamsate pen in gamsa mah a nek tei hangin, gamsa pen amau le amau tua zah a kinawk lo ve. Ganhingte nangawn amau gam ciat a om dimdem in ah, ei pen, mihingte pen ei le ei a kimudah hi mawk e. Pawlkhatte bangin midang bek a mudah hi lo, amau le amau nangawn kimudah hi. Pasian in hong sanna bang lianin kisang kei leng bel, ei le ei nangawn zong a kisang thei lo ding kihi mawk e. Topa in a cing lo, bangmah ahi lo, itna tawh hong kem ahih manin ci-a i kisan tak ciangin ah, tua i man hiah, Topa in ah, mawhna in tua mihing nuntakna manpha lakhia, leitung nuntakna bang siatna hong om hiam cih leh, hiah the law of jungle maw. Gam sung phengtatna, ka ut bangin gamta ning cihna, kei thu hi cihna, tua bangin leitung pen mun tampi luah hi. Tuni takin ah kician mahmah le i deih khat pen, mihing nuntakna pen Pasian a hi. Tua ahih man kei thu hi loin Pasian thu hi. Topa in, a bawlpa in a lak ni a om leh ama lak ding hi a, keimah in Lai Siangtho hong hilh dan ah keimah in galpi khawng om a, tua bang laka gal lak khawng piannate ah ei le ei kihut nadingin, ei le ei kikep nadingin na na kinang thei tham. Ahi zongin ah a tangpi thu in ah Topa deihna pen ah tua mihing nuntakna pen lak ding hi lo a, gam sung phengtatna, kei ut bang cihna pen in gam pilna, pil semsem, gitlohna sang semsem hi mai. Nidangin gitlohna pen bokvak a pai zong hi mai thei. Tuhun ciangin a len a leng hi mawk ei ve. I huihte khawng, tua i huihte khawng a nit a ni na hi ve tua. Tu laitaka tua i huih zatte pen huih siang zong om a, huih nin zong om hi. Zahmawh huih tampi om ding hi. America gambup khawngah nu le pa kikala zahmawh lima et theih ding a huih a lengmang khin ta hi. Tua hangah wifi i cihcih pen tua in ah a huih pana na na man khin ta hi maw. Tua ahih man i huih nangawn nin ta, i huih dikte nangawn sia ahih manin ah, tuni takin ah Pasian in ah ama bawl, aman kikep nading phung a bawl nuntakna pen Topa bawl hi a, nau lakkhiatna ahi zong, ahih kei leh nu le nu, pa le pa kikal khawng, tua bek hi loin tu laitaka tun zong banga census hong om kik leh, tukum hia, tukum bul hia khata Nepal ah census om in ah, kisimpina om in ah, Nepal ah a om ngei lo khat behlap ahi ve uh a. A om ngei lo pen bang hiam cih leh, nang mi tua census form pen ah maw, kisimna ah nang pen pasal maw, numei maw cih bek ahi ve, nidanga kikoih. Tun other cih koih ahi ve uh a. Ka laisai. Nu lah hi lo, pa lah hi lo. A bang kici ding hi, other. Tulai-a min thak bawlin binary kici hi ve maw tuate. Binary group. Tuate pawl pen amau ka pumpi bel pasal hi mah, ahi hang kei ut pen numei hi ci mawk e. Tua ahih man nu la bang, pa la bang, a pau ciang pa hi, a kizep dan nu hi cih khawng. Ahih kei leh maw, a pau ciangin ah numei pau in pau in amah bel pasal mel pu cih khawng. Tulai-a tam mahmah ta hi. A lauhuai mahmah pen i tute khang khawngah mo i neih ciang pheituam teng vive khawng bek mah nei taleng, nik khat zong hong inn sung lut kei henla mo ka nei uh ci-in ah, zin pen vive hong lut mawk leh bang hi suak tam? I mabanah Pasian a kihel kei le maw, leitung pen tua lamah pai ahi ve. Pasian geelna langpangah paipai ahi ve tua zong. Tua ahih man tua i mabanah kiteelpina khawng zong tamsai mahmah ding ahi ve tua lakin. Tua ahih mana Pasian it mite in, Lai Siangtho it mite in ah a kua pawl a ci hi keng. Ahi hang i nuntakna ah thu limtak mah ngethuai ka sakna maw, hih thu pen ah kei tawh kisai kei i cih ding hi het lo-in ah, eima nuntakna ciat ah khensatna tampi neih ding kisam a. Tua ahih man Topa Pasian in ah nuntakna pen manpha sa. Ahi zongin ah a lakhia dingte in ah, tuhun ciang naupai nuam nawn lo, mi naubawm pen kawm pawl khawng om. Tua bek hi lo-in ah pa le pa ahih ciangah naupai nawn lo ding. Ahi hangah adoption ah va pai-in ta ding va la uh in, a bang dingah ta deih veve in zi nei mai lo hiam? A bang dingah ta deih veve nu le nute in zong bang dingah pasal tenpih lo hiam? Ahi hang tuhun ciangah nu le nu kiteng in ah ta nei le uh, ta khawng tawi lengleng le uh, a tua pen thupi sakna, tua pen ki-ultungsakna, kohna uh tungah leng hi ung cihnopna leng ta hi ve hih gam ah zong. Tua hangah June kha pen Pride Month kici zen hi. Nidangah kei pa lamah lunglut, pa le pa lunglutte khawng nidangah mi muh loh ah ahi a sim hi ahi ve. Ahi hang tuhun ciang tua pen mi teng theih dingah a mawtaw khawng uh a lan khawng khai zazen ta hi. Tua pen ute naute, mawhna pen zum nadingah i muh nawn loh ciang maw? Tua ciangah tuate khempeuh in bang hong ensak hiam cih leh, tunglam pana thu hong piapa langpanna hi ve tuate. Tua ahih ciangah Pasian lungtang nat nading tam mahmah tua lakah teng hi hang. Tua ahih man i innkuan beek, Pasian in ah leitung a et lai-in ah sia lua mahmah ahih man, Noah in ah ama lungtang lungkimsak ahih man, Noah-te innkuan beek honkhia ning ci e maw? Leitung siatna lakah nang na zi na ta tawh Topa it mi na hih leh Topa Pasian in ah hong honkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh Lot nangawn Topa na honkhia lengleng e. A khuapi tawh kangsak lo ve. Tua Pasian pen om hi. Tua ahih manin ah tuni takin hiah nuntakna manpha phungpi ahi zong, tua ciang kitenna, nu le pa kikala kitenna. Evi pen a pian ni-in ah pasal nei hi. A birthday ni-in ah Topa in ah a pian zawh phet, pasal nei dingin tonpih pah hi leh kilawm hi. Mo a kha Pasian hi. Tuhun ciangin, a pate in ah a tanu biakinn sung khawngah hong kha lengleng thei a, ahi hang Evi pen Pa Pasian in hong tonpih a, Adam tawh kimusak a, Adam in a muh tak ciangin, tu petpet ciangin, ahih kei leh finally, oi, tun hih pen hi ei, tua kei ah a kim lo ka cih ganhing a kopkop a hong paite ka et ciang, maw, a kopkop a hong pai, a min a na phuahphuahte a et ciang, saipi a nu a pa, maw, ahih kei leh vompi a nu a pa ci ahi zong, ngal a nu a pa ci ahi zong, bawng a nu a pa, a nu a pa paipai pen amah kopkim lo ahih lam a kitel ciang, tu petpet in ah kei tawh a kibang, ahi hang kei ahi lo, maw, kei tawh kibang numei ka ci ding hi. Tua pen tuni-in ah, i nuntakna bangzah hiam, i ettoh nop hi-in ah, Pasian in numei le pasal na na bawl a, Nu le nu na bawl lo a, pa le pa na bawl lo a, ahih kei leh pa nih na bawl lo a, nu nih zong na bawl lo a, ahih kei leh nu nih le pa khat zong na bawl lo a. A leh gen leng, Tibet khawngah numei khatin unau pasal thum bang ahih leh a u pen un ah numei khat tenpih in, tua Tibet culture khawngah zong a tanga ten tutan zang a zat lai mun om in, a upa zi pen amau unau pasal thum in ah, ahih kei leh li khawngin a neih khop uh hi in ah, ta a neih peuhpeuh uh a kua pen ta hiam cih kithei lo hi. Innkuan a tua cia teng khawm hi. Leitung ngeina tuamtuam tampi na na om hi. Tua bang lakah Topa in ah numei khat, pasal khat na na bawl hi. Tua pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ei pen mass production. Tun zong banga puan bawlna, van bawlna, nawh a semte a dingin tua a machine pen in ah a bawl ngei bawl ziahziah lel e. Tua banga bawl ziahziah hi lo hi ve ei pen. Topa in ah bang dinga kha kua tak paisak hiam? A taktaka a ut leh ni kua zong paisak thei e Pasian in. Bang dinga kha kua nu paisak hiam cih leh kizopna sawtpi nei ding deih e maw? Ei pen zusa in ah ta nei mengmeng a tampi a neih ziauziaute pawl dan hi lo. Tua ahih man i nuntakna kizom ding, ki-it ding, tua i ki-itna gui pen tat lo dinga deih ei ve Topa in. Tua ahih man leitung khawng tua teng a tah zawh ciang mi nuntak nading pen ka mai-a om ka thah leh zong kei thu hi lo maw? Ahih kei leh kei le kei ka kithah leh zong kei thu hi lo maw cih tan tung e. Tua ah, hih lai-ah amah a kituahpih ding, a ki-itpih ding, amah tawh a kituak pha mahmah ding. Tuni-in ah ute naute, i nuntakna khat veivei a kituak lo, i kituah lohna tampi pen eimah le eimah kei deih bang hileh, kei cih bang hileh, kei nopsak nading bang hileh cih vive tawh a kinungta hi-in, a taktaka selfish, ei bekbek a ki-it hi ve a sungtawngah. Ka lawm pen it mahmah ing i cih teh hang ama nopsak nading kingaihsun ban nawn lo ve. Nupa kal khawngah zong. Tua ahih man tuni-in ah hih lai-ah nupa nuntakna ah Adam le Evi uh a kitenna uh ah a hoih mahmah, a kituahpih ding, a kibulhtuah thei ding. Pawlkhatte in ko kitawngtawng ka hih uh ciang a kibulhtuah thei lo hi ding hi ung. Soulmate kici pen a mu nai lo hi ning ci ei ve ua. A taktaka i nuntakna ciatah a buaihuai pen ei kihi ei ve. I lawm pen a buaihuai hi masa loin ei buaihuai. Ei pen in ah ei deihdan nei-in, tua ei deihdan a mi a om loh ciang en nawngkaisa in, tua bek hi loin ei kikhek masa leng i lawm zong kikhek ding baih e. Ahi hang ei kikhek sawm loin nang kikhek mengmeng ve, nang hong kipuahpha ve i cih ciangin ah kikhek nading om lo ve. Tua ahih man Topa geelna ei tua bangin ah a kikhawl ding hi hang a, leitung nuntakna khempeuh, vai khempeuh ah a partner ding, a kikhawl ding, a semkhawm ding, a saikhawm dingin Pasian in ah Piancil a lian tua dena i simna munah a neu 27na, Topa Pasian in ama lim le mel sunin mihing pasal le numei bawl hi ci. A neu 28na, Topa in thupha pia hi ci pah hi. A Lai Siangtho, Hebrew-te Lai Siangtho, a kan Hebrew Lai Siangtho ah bang ci hiam cih leh, Adam le Eve ah pen khukdin ahih manin Topa in thupha pia hi ci ci ciat e. A ut bang uh a gamta in Topa in thupha pia hi lo. A bawlpa mai-ah a kiniamkhiat manun Topa in note pung unla, note in ah, banga leitung luah un, leitung zel un, leitung a nate uk un. Ute naute, tua Pasian pen in ah nang le kei tung tampi ngai hi ve. Siat nading zong dawimangpa in ah ei khut zang. A hoih dingin zong Pasian in ei khut zang. Tuate nih in ah leitung nuntakna ah i innsung siat nading zong, i bawlphat nading zong, ei nupa kikalah tampi om. Ei nupa kikal pen i kilem le kilem loh pen thu khat in ah, a nawngkai mahmah pen tua khangnote diakdiak bangin a zak dinga deihhuai mahmah pen ei kilem lo in ah, ei, kikhen ni ei, phamawh kei, ci-in ah kikhen ziau pen en a pha sa hi. Ahi hangin ta i neihte in ah amau nu le pate kikalah kilem nawn lote ta hi mawk ahih manin tuate lungtang pen bawhsat bang e. Tuate lungtang pen amau pua zo lo ve. Tua ahih mana nu om lo, pa om lo, tua khangnote pen a langbai-a khangto hi-in itna bukim tang lo ahih manin ah, ei itna bukim a khangtote nangawnin leitung haksa sa ahih leh itna langbai tawh hong khangto khangnote en leucin khamtheih khawng mah a lut kei uh leh, ahih kei leh hiamgam khawngah a lut kei uh leh amau nuntakna pen khatpa bangin bang gen hiam cih leh, tua Colorado a Batman, tua dark banga, dark banga Darkness Rising kici hi a movie min pen, Batman a, tua Denver a shooting om pen ah, tua pa in ah bang gen hiam cih leh, ama statement khat ah, sang naupangte sangin ah hong kikhak ciang a nu a pa in ah a tate kawi in ah, bangci a, good day, a nu in ah kawi, a pa in zong kawi, tua banga kikhak ka muh ciang ka heh tha suak ci. Ken tua ngah lo. Kuaman tuang pia lo. Tua banga tangte ahi ve, ka thah nop ci, ci, ci ciat ahi ve. Kei bang dinga mihinga piangkhia inga, bang dinga tua bang tang lo ka hiam? Tua bang lungtang koi pana hong piang hiam cih leh, a piangsak nu, a piangsak pate in ah amau sep ding bang a sep loh mana, amau kep ding bang a kep loh mana, thau tawh movie hall a mi 17 maw, 18 maw hong kap lum e. Leitung nuntakna tua dinmun ah om ahi. Tua ahih man nang Pasian zat theih innkuan, Pasian luah innkuan na hih leh na khang hong paito dingte zong a hampha hi pah hi. Nang khangah susia ken tua Pasian nasep pen maw. Bang hang hiam cih leh Topa in ah nang khanga na cihtak nading Topa na deih. Hih ka gen ciang tua button kipiak, tai kidemna, a button cin hih banga a tawi ding khat tawh deih khop a tai in. A huah lai a khat in na ngak kei ve maw. Na ngak kei in ah amah zong hih cia na ngak a, hih cia la hi lo. Amah zong deih khop a tai kawm in tua lawm in ah a nung pana pia. Ama tai hun sunga dinga deih khop a tai ahi ve maw. Kidemna ahi tua. Nang zong na innkuan kepna nang hong kipiak hun ahi ve tu laitak maw. Na pa khang bei ta. Na pu khang zong bei ta. Tua a button pen nang tai hun hi ta hi ve. Nang hong kipia hi tak ciang. Nang tua nang khang sawna na piak dingte pen hong ngak ahi ve uh amau zong. Mi tampi na piak ding nei nawn lo ve. Ahi lai-a te ngak pen amah a pa tung zo nawn lo, a nu tung zo nawn lo. Siatna in tai nawn vet lo ahi cianga. Mi nute mi pate tai mah inteh, a taito lai khangte hong kizom ding ei ve tua. Maw, innkuan a taikhawmte hong kizom paisuak dinga, a tai nawn lo hon om ding ih manin. Ute naute tua ih manin tuni takin ah hih lai-a na khempeuh ah a kikhawl ding. Tua ciangin Topa Pasian in mihing pen a ut leh piang un ci leh piang ziahziah thei napi piangsak vet lo. Tua a piansak lohna pen nang le kei tungtawna Topa in ah khang kizom ding, leitung nuntakna zang dinga a bawl hi gige. Tua pen tuni-in ah tawmkhat i muh ding deih hi hang. Tua ahih man kitenna pen Pasian geel phungpi hi a ci nuam hi hang. Tua bek hi lo-in ah innkuan thu, gam khat kipna pen innkuan hi a. Tua French laibu gelhpa Sautier kicipa in ah bang gen hiam cih leh, gam kisiatna munah suangthu, inn sunga tua suangthu i cih, i anhuanna suang thum i phuhte, tua suangthu Tuate in ah dingkiksak zo hi cih kammal zang hi. A gennop tak pen gam kisiatna ah innkuan hong damkik nak leh, maw, innkuan hong damkik nak leh tua gam kisiate pen Topa hatna tawh hong damkik ding hi a ci hi ve. Innkuan a damkik a tam nak leh. Tua ahih man tu laitaka siatna, innkuan siatna tampi a pai laitakin innkuan dam tampi mah pai leh maw, tua in ah zel zo dinga gam damkik ding hi. Tua pen tua French laigelhpa Sautier in ah ama muhna innsung siatna tampi a damsak ding pen tua suangthu kimah a tu liliai thei, a kiho thei, an a nekhawm thei innkuante hangin damkik ding hi ci-in ah. Innkuan pen itna, itna omna mun, kimaisakna omna mun, tua ciang khat le khat kisanna a omna mun ahi ding hi innkuan pen. Topa in ah innkuan a ngimna pen itna khawng, tua i gen laitak i na mat dinga i deih pen Pate Ni-a pastor khat in ah a gen ka lungsimah hong vut mahmah khat pen, bang dinga nute a siat leh, nute siatna le pate siatna koi zaw in ah tate zel zaw hiam cih a genna ah, pate a pen in nak zelh zo lua. Bang hang hiam cih leh naupang khat pen thu ngen dinga i sawl ciang, vana ka pa aw ci ding ahih man, tua pa cih kammal pen naupang in ah Pasian mu ngei lo a, en zong tutan a maitang mu nai lo hang a, i phawk theih hangin, i feel theih hangin ah, tua Pasian pen pa cih kammal i zak masak pen i pate mel tawh kimankhawm hi ci hi ve. Tua ahih man pa hoih neite pen in ah, aw, vana ka pa pen kei pa tua ka neih pen tawh, tua mit tawh hong enkhawm ahih man pa hoihte in ah innsung nak zawh mahmah hi. Tua pen tuni-in zong a thaka i muh dingin a deih hi hang. Bang hang hiam cih leh, pa i cih i muh nai loh pen tua i pate mitkha tawna ki-ento ahih manin ah, innsungah pa in ah innsung zo mahmah in, pa hoih i cihte pen in ah tampi na na zo hi. Hih ka gen ciang Sia Khai Za Kham gen, ka gen khak zel khat hi in ah, Sia Khai Za Kham in ah bang gen hiam cih leh, pa hoih nei na om uh leh lungdam na ko un. Topa, pa hoih nong pia, ka lungdam na ci un. Pa hoih lo nei na hih uh leh kei khang panin pa hoih hi ta ding hi ung ci un. Maw, ka pa khang in ah, a button pen ama hong piak ding hong pia zo kei. Ahi hang ken tun Jesu Khrist hangin keimah Topa nangmah hong nei khin ta ka hih manin kei khang panin pa hoih kipan ta dingin na ci un ci e maw. Tua ahih man tuni takin zong tua i inn sungah itna khawng, maisakna khawng, Pasian in bang hong sanna pen ei mahmah in ah ittak lo hih laitaka i ki-it theih leh, i kikep theih leh, tua bek hi loin kizahtakna khawng, ki-ukna khawng, discipline khawng maw, kikhalna khawng, tua ciangin thumanna khawng, sepna, tua ciangin ah, eima nuntakna ciatah self control, eimah le ki-ukna khawng a kipatna mun hi a. Bek loin innkuan pen kisinsakna mun hi. Hih lai-ah teaching and nurturing maw. Tate pen, nang nu le pate in ah ta le nau i neihte pen ei sinsak dingin Topa in hong nga a. Tua ahih man tua ei sinsak dinga hong piak ahih manin na neih zahzah uh na sinsak ding uh hi. Tam na neih leh na pawlpi lian hi mai a, tawm na neih leh na pawlpi neu hi mai hi. Ahi zongin ah na sinsak ding hi. Piangpiang ve uh a bang na ne uh hiam cih ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh a nek ding uh, a nek ding uh, kha thu a nek ding uh, itna a nek ding uh, note tung pana a ngah ding ahi ve, koi pan ngah ding hi lo. Tua ahih man tuni in ah hih lai-a naupang khat pen a neu lai-in a tot nading lampi man tawnsak lecin, Amah in a sih dongin pial nawn lo ding, ahih kei leh a teek dongin pial nawn lo ding hi. I nuntakna tua i lakna mun, Efesa a lian 6 a neu 1 panin 4 tan. Tanute tapate aw, Topa deihna bangin na nu na pate thu na mang un. Bang hang hiam cih leh tua in thukham thupiak a masa pen khapna, ahih kei leh promise, ciamna tua tawh a om hi. Tua bang ciam hiam cih leh leitungah na khan khat nuntakna, na nuntakna nuamsa in na khan sau ding hi. Thukham dangte tua khat zong om lo ve. Pasian dang na bia kei ding hi, hi ziau lel. Mi na that kei ding hi. Mi van na gu kei ding hi. Mi zi tawh na mawh kei ding hi. Na eng kei ding hi. Ahi hang na nu na pa na zahtak leh na khansawt ding hi cih behlap ve Topa in. Tua ahih manin innkuan pen kikep nading mun hi a, innkuan pen sanginn masa hi a, maw, first school ahi ve. Ute naute, ei pen a kihilh tangtang lo nam i hih manin a kihilh tangtang gam a tung hi hang. I inn vengte beek en ni in maw, i mikang lawmte beek en ni in, tua amau kihilh dan beekin a kihilh sawm ni. I kihilh theih tantan mah hanciam ni. Vanleng a Dimnu tawh koi lai munah nai 3 lenna khatah US sungah kong pai masa kum, kum bangzah hiam a beisa in lengkhawm e. Ka gei vua nupi khat, a tanu no khat tawh tu ei. Tua pen a vanleng a len zawh sawt lo a, tua a tanu no in banga milim khat tawi in, a milim velin, a nun tua milim pen velpih in, hopih. Tua pen nai lang zawh khawng ciang tua a milim pen cimtak ta, koih. Lai gelh ding aw, a nu in a laibu a gelh ding. Tua pen lakhia in, tua a drawing khawng hihpih e. A drawing pen nai lang khawng mah zawh ciang cimtak e. Tua ciang laibu sim ding khat tangthu tom cikcik simsak e. A tua nun khek toto in nai 3 sunga bangmah buai lo a tung kei ve uh a. Nuai, ei a pen tang ken. A tat lo a, a tang ding a nungta hi ve uh a. Maw. A hih ding a hoih piak ding hi ve aw. A tang thei lo khawng nei kha leng dah mahmah ding hi ciang. Maw. A ding thei lo, a tai thei lo khat nei kha leng dah mahmah ding hi ciang. Ahi hang tua ka tutpih nu, mikang nu pen in a ta i cim loh nading, aman a bek ah pok hi ne. Tua ahih man tua i tate tua banga sang in na kikem ahih man. Sang in tua banga na kem uh ahih man. Sunday school khawngah ei ngeina dana i hih leh cim mahmah hi ve uh amau. Tua ciang tuni tak zong tua behlap pak leng. Ei mite in Sunday school pen Zokam sin nang khawng sa hi. Pasian thu sin nang ahi ve, Zokam sin ding na hih leh no inn sungah sinsak vo. Sunday school ah Zokam sin ding cih khat zong. Sunday school i ngimna pen Pasian thu gen nang, Pasian thu theih nang ahi. No inn ah no hilh lo a, Sunday school ah Zokam sin ding, ni 7 sungah, nai 1 sungah Zokam siam ding a om tak leh. Ni 7 sung na kep uh a, na hilh zawh lo uh pen, nai 1 sungah hilh zawh ding hi lo. Pasian thu a muh ding uh hi. Tua ahih man tua lak khawngah maw, ei ka paipaina uh ah, tua i Sunday school zong i buaipih khat hi e. Mun khat bangah hong dong uh in, tate in Mangkam vive tawh hi ta in bangci ding hiam ci e. Ken bel Kawlgam a om lai in Zangkung a Mangkam, Mangpau a siam ngiatna a kahsak zote pen eng lua en a kahsak zo lo tengin Mangkam siamsak. Tun Zokam siam le deih leuleu na hi uh leh ciahpih lel ve uh a, a ci ve. Ahi lai-a Mangkam siam ding noh lau leuleu na hi uh leh i om loh lohna teng mah kidelh kawikawi e. Maw. Kawlgam om lai-a Mangkam siam le ci-in. Tuni lai pan Zokam siam le ci ta leuleu. A lai sai. Ciahpih lel leu cin siam mahmah lel ding hi ka cih hi. Tua ahih man tua Pasian thu kihilhna sangin masa pen hi. Khristian innsung pen maw. Tua ahih man nu pa cin kisa lo ding hi uh teh, tahilh dingin ah. Mi tampite in cin kisa lo e. Tate thupha piakna cih bang zong tua a lutung a khut nga inla thupha pia in kici ei ve. Tampite in kei ka ta lutungah khut nga tak hi keng ci ei ve. A nga tak na hih mana a nga hi lo. Pasian in nu khat a hong bawl a, pa khat a hong bawl ahih manin tua pa na hihna hang, nu na hihna hanga khut nga thu na ngetsak ding hi, a kici ei ve. Tua pen tuni-in ah na siampi hihna dawimangpa in ah zang lo dingin deih e. I inn sungah maw, siampi hihna. Tuna-in ah, koi lai mun hiam khatah siate khat in ah ama teci panna hong gen in ah, kei pen ka nu in ah ka lupna khan sungah zong nidang hong lut thei loin, a hiang ka kongkhak ah a khut nga in thu hong ngetsaksak khat ka hi ci e maw. A laisai. A lu tungah khut nga nuam in a hiang a kong a sunglam pan a na kilh pahpah hi cianga, a khut pen ka lupna khan ah a khut nga in thu hong ngetsaksak mana kei a kikhel hing ci. Tuate adingin tuni-in ah i inn sung mah Topa Pasian in hong piak teng, Noah in a ta teng tawh a mo teng suahtakpih e. Ei zong tuni-in ah khat zong mansuah lo a maw, Pasian mai-ah i din ni tak ciangin, Topa aw, nong piak tate hihte hi ei i cih theih dingin ah thungetna mah tawh maw, tuni-in ah khahsuah lo ding hi hang. Ngen nuam kei nuteh, ngen zo kei nuteh, a hiang nget sawm teitei un. Nang na nget kei leh amaute a pai ding hi ta e maw. Amaute a mang ding hi ahih manin i inn sung mah tuni-in ah i hanciam ding deih hi hang. In ah i zawh nang lamah ci ni-in ah, Topa Pasian in ah tua ahih manin hih lai-ah Roger Tirabis in a gelh, a man bel inn sungah nisim-ah i zat ding, innkuan a kizom peuhpeuhte in nam nga nuntakpih hi ci e man. Ama muhkhiat hi maw. A man simple mahmah, a hiang thupi mahmah. Khatna, affirmation. Ka laisai, siam ci ei, hoih ei, na an huan lim ei, kilawm ci ei, na lasak siam ci ei. Affirmation cih cianga vana Pasian in ah Topa Jesu tuiphum ni-in ah, nang ka tapa na hi a, ka lung hong damsak na hi hi. Ka lung hong damsak, affirmation ei ve tua pen. Nang bang ta ka neih manin ka lung a dam hi. Nang bang nu kong neih manin, nang bang pa kong neih manin, ahih kei leh nang bang mo kong neih manin, nang bang tapa tanu kong neih manin ka lai. Kiza nuam lua. Kiza lo. Nupi khat a tanu in ah, Mikangte hi. A tanu in ah, nu, paak zong hong pia keng, hong pia zo keng. A hiang na lunghimawh kei o. Na sih ciangin na han ah kal simin ah paak, na paak thak na koih zel ding hing ci. A nu in ah, tua ka sih zawh cianga paak na koih sang tun ka nuntak lai-in hong pia in ci. Tua lak hih lai-ah affirmation. Hoih ei, na sep hoih ei, ka lungdam ei, i inn nuam ka sa hi, ka lung a kim hi cih khawng. Tuate zang un ci ei ve. Na innkuan uh a kizopna a gui khauhsak ding hi. A kizopna mihing mitin i muh loh a hianga i innkuan ah hong kankhawm, hong khihkhawm, tuate in ah. A nihna ah affection maw, A V ve hi in ah, affection pen I love you. Kong it hi, kong ngai hi. Itna kammal gen ding hi, ka lung a dam hi. Nang bang zi ka neih, nang bang pasal kong neih, nang bang tanu tapa kong neih, kawi ding e. Tua ahih man hih lai-a innkuan kizopna, itna kammal pulak un ci. Laibu khat, 40 Ways to Say I Love You. A bu min zong, kong it hi cih gen dan nam 40. Mi nam 40 ci-in Tua lakah kong it hi cih beek khatvei beek kigen leng, i sih ciang la kikahkah napi a, dam sunga gen loh ding ci a thukimna a la la hi sam lo hang a. Ko innkuante in ah khatvei zong kong it hi kici lo dingin thukimna ka la uh hi a ci la hi sam lo hang a. Na uh mihing lungtang sungah German psychologist pa gen danin mihing pumpi ah tuibung kinei a, a tuibung pen itna tuibung kici hi ci ve. Tua tuibung pen hong dimsak ding kizong zong a, hong dimsakna munte, hong na dimsakna munte kimangngilh lo. Mi khat in ah kal lai nang, siam mah si ci a, midang khat in bang cih leh zong tua nu kimangngilh nawn lo, tua pa kimangngilh lo hi ci. Tua i tate khawng maw, a tuibung uh neu lai e. A tuibung uh dim pahpah e. Hong it ing ei bawi, hong ngai ing ei, i cih ciang dim pah setset lel e. Amau lungtang siang ahih ciang a maw. Tunai-a pa, nupi papite thusinna ka gen uh pen, khat in ah hong it ing a cih leh a khat in ah pia peuh teh ci lo ding. Maw? Ken zong hong it ing. A ken zong hong it ing cih dendan i gen ngam kei leh zong ken zong ci beek ding e. A tua ci lo a, pawlkhat bang phingphing teh. A bang thu a hong peuh ci mawkmawk e. A bang thu hi lo ve. Tengkhawm hi tak ciang maw, a thu pen hong it ing hi mawk ei ve, a bang thu pen. Tua ahih mana hih lai-ah affection, vana Pasian in a ta kiangah, nang kong it ka tapa. Topa Jesu in bang dinga tua kisam hiam cih leh, nang kong it ka tapa, ka lung hong kimsak, ka lung hong damsak pa na hi hi, a cih pen. Tua zawh ni 40 zan 40 gal, gamlaka khemna a tuahna, tua kammalte in amah tha pia suak ei ve. Kei pen dawimangpa nang bangteng gen len ci zong, Pasian tapa na hih leh na ci zong, ni 40 lai-in ka pa in ah kong it na hi hi ci khin zo. Tua ahih man nang condition hi lo, nang nong khemna hi lo. Ka pa'n kei hong it hi. Ka gilkial hang ka pa'n kei hong it hi. Amah buai lo ahih cianga nang zo ahi ve. Tua ahih man tua itna zonga, leitungah mi itna zonga vaksuk vak to ve. Tua lakah i innkuanah, ei mahmah in ah nang kong it hi. Tua bek hi lo-in ah apology maw? I'm sorry. Genkhial ing ei, semkhial ing ei, pau ngaihsun khial ing ei, hong maisak o. Ka laisai. Simple mahmah. Thupi het lo. A hiang kici nuam vet lo ve. Lei khawng tuan liang mah i kithawi kei leh cih hak peuhmah hi ve hite khawng zong. A taktaka ei pen mi khat kisa khin ta e maw? Kei mawhna hang hi kei, kei hang hi kei. Innsung bangah a dam nadinga a mawh lo penin kei hang ahih khak leh ci-in mawhmaina bang a nget ciang damna piang thei e. Nang hang hi kei, kei hang hi kici zaw ahi ve. A taktaka a mawhte kithei gige in, a hiang kei hang ci nuam lo. A hiang a mawh lo khat in ah i innsung dam nadingin kei hang ahih leh kei sorry peuhmah ing e a cih ciang ka laisai, a mawhte zong kiphawk e. Tuni-in ah hih banga hong maisak o. Genkhial ing ei, ngaihsun khial ing ei. Tua ciangin ah, a banah ask maw, banga ka hih theih ding, banga kong sepsak theih ding, bang hong cih leng a hoih zaw dia maw, bangci-in ah kong kem dia, ahih kei leh bangci kong hopih ding hiam, nang vai ding ken banga kong huh theih cih khawng kidong un ci e maw. A laisai, i innsung a nop nadingin tuate khawng zong kidong leng. Ute naute, tua ei sungah, tua ka paipaina uhah papi khat in a teci panna hoih mahmah. Zomi sungah zong, innsung a limci mahmah tampi om ahi ve. Khat pen bang a zi in ah, a pasal in zong ci-in, a zi in zong, ka pasal pen nai 5 le lang nasem a kuan gige hi ci e maw. Nai 5 le lang a kuan gige ahih manin nai 5 Kei zong ka pasal thawh ciang, kei zong tho bek hi loin, a niangtui ding bawlsak, a breakfast pia, tuate a nek zawh ciang thu ngen khawm, thu ngetsak hi lo, thu ngen khawm. Thu ngen khawmin a mawtaw bukah paikhia in, a mawtaw sungah a tuantan tu zui gige. Tua pen a pasal in ah a cidampih e. Ka zi in kei hong it hi. Tua bek hi loin, amau nupa thupi ka sakna pen uh, a inn uh khawng simple sak mahmah lel. In ah, check sum pen, 700 ci maw, 7000 maw, a company a sepna lui pan a pai mawk e ama kiangah. Aman ah, lungdam ei, hih sum pen tun kingah in ah lungdam huai tak e ci lo in ah, a zi tawh thu ngenin, amah mah va pai in ah, check pen kei a ding hi lo kha ding hi. Nong piak khel uh hi ding hi. Ken hih company a sem nawn lo hi. Ka nutsiat zawh sawt zo ta hi, va ci-in. A company te na lungdam lua. A account te sep khelh hi in ah, tua 7000 pen koi kua in loh ding cih, kisit leh a loh dingte a kizong ding ahi ve ua. Ahi hang a cihtakna pen uh na lungdam lua hi. Ute naute, tuate nupa leitung i nuntakna i kikhak lengleng pen, ni khat ni ciang a kha i khak ding pa bei masa zaw ding maw, a khanu bei masa zaw ding maw, khat zawzaw hi lel e leitung nuntakna. A tua tan, tua zawh ciangah i kikah pat sang maw, tua lungdam thei hih lai-in ah bang kong hihpih thei diam? I kicih teng pen nuntakna hi ei, tua teng. A dang om tuan nawn kei ei maw. Tua ahih man ko ka nupa uh zong zingsang a ken, hih bangah kong zin uh ciang, kei pen tho baih zaw ka hih ciang, kei pen ka pumpi ah alarm nei e. Ka alarm pen in thawh hun thei e maw. Cih ciang ka tho in ah tuilum ka va bawlsak thei a, Dimnu a dingah tua tuilum ka piak theih pen, ka lungdam e. Tua pen nupa nuntakna i lawhtak tua khawng hi lel ahi. Topa Jesu pen a sem dinga hong pai a, ama i sepsak dinga hong pai hi loin, ei na a sem dinga hong pai. Ahih manin ah, bang kong hihsak thei dia, i zawhna ah, amen, how can I pray for you? E zang, vive zang ahih manin ah, amah in ah, bangci-in thu kong ngetsak thei diam, kici un, ci ve, innkuan dam nadingin ah. Maw, amen, e vive zang ahih manin ah, amen, ci-in ah, tua lai-ah, bangci-in thu kong ngetsak thei diam, thungetna ah bangci-in kong hel thei diam, innkuan in na kici un, tua hileh na innsung uh dam ding hi, innsung nuam hi ding hi uh teh. Topa in ah tuni tak hun in ah, kipawlna a phungpi, a to mahmah ding a bawl pen innkuan hi. Khang kizom a to dingin aman hong ompih ning cih ngiat. Amah in ei tawh i innsung, amah in inn a lam kei leh Topa pen a lam dinga ready gige hi. Tuni tak ah zong no inn hong lam nuam e. No inn hong hu nuam, hong kem nuam e. Ute naute, nang khang bek hi loin, na ta khang, na tu khang nangawn a kem ding, a lam ding Pa Pasian hi maw. Tua ahih man, tua Pasian pen tuni tak hun in ah, lungdam takin ah, eima nuntakna ciat ah, Topa, kei tai hun, ka button, ka tai nading ciang ka let laitak hi ei. Thungetna tawh tai ning, kikep siangtho tawh tai ning, ahih kei leh nangmah zahtakna tawh tai ning. Khang hong paito dingte in ah, ka pa in hong piak ciang, ka nu in hong piak ciang, tha ka ngah hi. Ama khangah Pasian adingin kizang hi. Pasian zahtak hi. Ka nu in ah theih tampi nei kei, ahi hang Pasian it hi. Kei ading thu hong ngetsak hi. Ute naute, tua a ci thei dingin ah, tuni tak hun in ah, Topa Pasian in eima innsung ciat thupha hong pia ciat ta hen. Tuni tak in ah, i worship team te, la khat tua Nong Tel cih Sia Sian in ah la hong bawlsak pen, Sunny in ah i din lam in ah, ka innsung Topa, dawimangpa in ah hong nawk mah inteh, nang tawh hu ding hing, nang tawh lam ding hing, ci-a ki-apna khat hong sam nuam kei ve. Nang tawh Topa hu ding, nang tawh ka innsung uh kem ding hing. Tua banga ki-apna a nei dingte pen hiah i din lam a i sak ciang hiah a mai-ah hong pai ding in ah, tua i ki-apna hisak ding hi hang. Topa mai-ah tunin na innsung a dingin dingin maw, na tate na tute khang a dingin dingin. Tua la nih vei sa suak ni in ah, tua zawh ciang i vek a thu ngen dingin ki-apna nei ni in ah, Topa Pasian, ka tai hun laitak hi. Ka maban a hong ngak om hi. Tua khang generation thak, khang thakte ka piak ding nangma thu hong tunsak in maw, ka khut ah tua hong pia in ci in ah, tua i ki-apna la hisak ni in ah, tua ciang i vek a thu ngenin thupha piakna tawh hong zo ning hi.